pach o'r wyt ti, methu penderfynu a'i plaid neu cymuned i genogi, a cywio am Gaerdydd, byw ar yr iaith a'i lladdu, wrth gynhyrchu teledu siabi wedi ailgylchu, Tyr Ianci, 10 mlynedd ar ei holi. Cymaru cyflogau esblenydd, tan y camio yn ddeunydd, dianc o'r Gymru Gymraeg gaeth, i gymdeithas o gildod gwaith. Trafod ffeministiaeth ac ôl-fodernïaeth a chondemio eithafiaeth tra'n darllen yn frwd tu chwith. Yfed yn y geto leol a barddoni yn y sesiwn farddol, mynd i'r theatr i weld drama i achub yr iaith yn talu'r grantiau. Pwmpio grant i'r wasg i gynnal y cylchgronau plastig, gyrryd y blant i Fangor i wneud cwrs newyddiadurol, chael tocyn oes cyfryngol ar y bws a rifa ar y ffordd i'r cynulliad cenedlaethol. Gwrando ar y super bloody BBBBB, tra'n galw cylch yr iaith yn ffasgwyr ieithyddol. Ar silff y stydi mae geiriadur Academy yn o'n barod i'r job nesa cyfieithu. Gwylio'r sioe gelf a croma a disgyn i mewn i goma. Trafod be di nofel o flwyddyn ar ôl bod mewn cwrs yn Glanllyn. Siarad am achub y broedd tra sbio lawr ar y plebs mewn cywilydd. Rwyll gen i'n fyw yn Siberia na byw ar stryd yn Tegana.